Le soleil déclinait sur le fleuve Bembe, vaste serpent d'eau qui serpentait entre les collines rouges et les champs d'igname. Les rayons orangés se reflétaient sur la surface tranquille, parsemée de nénuphars. Les oiseaux regagnaient leur nid dans un tumulte de cris, et l'air portait l'odeur humide des rives. Deux garçons couraient sur les berges sablonneuses, les pieds nus soulevant la poussière. Le premier, Kema, était grand pour son âge, avec une stature droite et des yeux aussi sombres que le charbon. Le second, Tano, plus trapu, avait des traits rudes mais un sourire éclatant. Il riait comme seuls des frères de cœur savent rire. « Tu ne m'attraperas pas », lança Kema en se jetant dans l'eau d'un plongeon souple. « Attends un peu », répondit Tano en bondissant derrière lui. Le fleuve les engloutit, puis la surface se brisa en éclats de gouttelettes quand ils ressurgirent. Kema, agile, brandissait déjà un petit poisson argenté, qu'il avait piégé d'un coup vif. « Encore une fois, j'ai gagné », s'exclama-t-il avec une fierté joueuse. « Pas juste. Tu plonges plus vite que moi », bougonna Tano en s'ébrouant. Ils éclatèrent de rire, s'éclaboussant comme deux enfants sans souci. Pourtant, derrière ce tableau d'innocence, l'équilibre était fragile. Car dans le village de Zambélé, les origines ne s'oublient jamais. Kema était le fils unique d'un ancien chef respecté, mort trop tôt mais dont le nom restait gravé dans la mémoire des anciens. Beaucoup voyaient déjà en lui le futur chef, comme si le destin lui appartenait. Tano, lui, portait une autre histoire. Son père, guerrier mercenaire, avait péri loin du village, accusé d'avoir trahi ses compagnons pour quelques pièces d'or. Depuis, le nom de Tano traînait dans la boue. Ce soir-là, pourtant, rien n'existait de tout cela. Après avoir nagé jusqu'à épuisement, ils s'allongèrent sur l'herbe, le regard fixé sur le ciel rougeoyant. Un jour, Tano, je veux être un grand chef. Pas pour commander, mais pour protéger Ambélé. Je veux que personne ne manque de rien, murmura Kema. Et moi, je serai ton bras droit. Personne ne nous séparera, répondit Tano avec une ferveur sincère. Leurs mains se serrèrent dans une promesse d'enfant. Mais au loin, dans l'ombre des manguiers, un vieillard observait. Mamboleya, le guérisseur du village, connu pour ses secrets et ses murmures, avait entendu. Ses yeux voilés s'attardèrent sur Tano. Un sourire énigmatique étira ses lèvres. La nuit s'était posée sur Zambélé comme une couverture lourde. Le ciel brillait d'étoiles et la lune, ronde et éclatante, éclairait la grande place du village. C'était soir de fête, les tambours battaient, les femmes dansaient en cercle, les enfants riaient, et les hommes partageaient des calebasses de vin de palme. Tano et Kema étaient assis côte à côte, leurs jambes encore mouillées du fleuve. Ils partageaient un bol de riz épicé, plaisantant et riant comme toujours. Mais à chaque éclat de rire de Kema, Tano voyait les regards des anciens, des femmes, des jeunes guerriers. Tous se tournaient vers son ami avec admiration. « Regarde-le, c'est le fils de son père », murmurait-on. « Son avenir est déjà tracé », disaient d'autres. Tano serrait les dents. À côté de lui, personne ne parlait de lui, jamais. Il n'était qu'un compagnon d'ombre. Alors que la fête battait son plein, un vieillard s'approcha, marchant lentement avec son bâton orné de cauris et de plumes. C'était Mamboleya, le guérisseur du village. Son visage ridé portait l'empreinte des années, ses yeux laissaient transparaître une étrange lumière, à la fois sage et inquiétante. Il posa sa main sur l'épaule de Tano. « Fils du mercenaire », dit-il d'une voix rauque. Tano se figea. Peu de gens osèrent appeler son héritage à voix haute. « Ne m'appelle pas ainsi, vieil homme. »« Je m'appelle Tano », répondit-il sèchement. Mamboleya eut un sourire mince. « Tano, donc. Tu cours toujours derrière Kema comme un chien fidèle. Pourtant, tu portes en toi plus de force que lui. » Tano fronça les sourcils. « Plus de force ? Personne ici ne croit ça. Parce que ton nom les écrase. Mais le sang ne dit pas tout. Tu peux changer ton destin. » Le guérisseur se pencha, sa voix devenant un murmure. « Demain soir, quand le village dormira, viens me trouver dans ma case. Tu as faim de reconnaissance. Moi, j'ai les clés. » Puis il s'éloigna, disparaissant dans la foule comme une ombre avalée par la nuit. Tano resta immobile, troublé. Kema le tira par le bras. « Et tu es ailleurs. Qu'est-ce qu'il t'a dit, ce vieux fou ?» Tano haussa les épaules. « Rien. Juste des mots sans importance. » « Alors oublie-le. Viens, on va danser. »
Kema l'entraîna au milieu du cercle. Les tambours résonnaient, les cris montaient, les corps tournaient en cadence. Mais dans l'esprit de Tano, les mots de Mamboleya résonnaient plus fort que les tambours. Tu cours toujours derrière Kema comme un chien fidèle. Tu peux changer ton destin. Cette nuit-là, quand la fête s'acheva et que le village s'endormit, Tano resta éveillé, les yeux rivés au plafond de sa hutte. Son cœur battait fort. Enfin, il se leva. Il traversa le village endormi, passa devant les cases silencieuses jusqu'à atteindre celle de Mamboleya. Une lueur rougeâtre filtrait à travers les nattes de la porte. Il hésita. Puis il entra. À l'intérieur, l'air était épais d'odeurs d'herbes brûlées et de racines séchées. Des calebasses pleines de poudres étranges s'entassaient. Des crânes de bêtes, suspendus, semblaient le fixer. Mamboleya l'attendait, assis près d'un feu faible. « Tu es venu », dit-il avec satisfaction. « Dis-moi, vieil homme. Que as-tu à m'offrir » demanda Tano d'une voix ferme. Le guérisseur plongea ses doigts dans une petite jarre et en sortit une poudre sombre qu'il laissa couler entre ses mains. Le pouvoir. Le respect. L'ascension, répondit-il. Comment ? Tu dois d'abord couper le lien qui t'enchaîne. Tant que Kema est au-dessus de toi, personne ne verra ta lumière. Tano recula légèrement, troublé. Kema est mon frère. Nous avons grandi ensemble. Frère ? Mamboleya éclata d'un rire sec. Les fils de chef n'ont pas de frères. Ils ont des serviteurs, des ombres. Toi, tu n'es qu'une ombre. Le silence pesa. Tano sentait son cœur battre à ses tempes. Puis, presque malgré lui, il murmura. Que dois-je faire ? Le guérisseur sourit. Viens chaque nuit. Je t'apprendrai ce que nul autre ne doit savoir. Et quand le moment viendra, tu prendras ta place. Le soleil brûlait haut dans le ciel. Au centre du village de Zambélé, la grande place résonnait de chants et de tambours. Aujourd'hui, c'était le jour de l'initiation guerrière. Les jeunes hommes, après des épreuves de courage et de force, allaient être reconnus comme défenseurs du peuple. Parmi eux, Kema et Tano. Les regards se tournaient, comme toujours, vers Kema, grand, droit, souriant malgré la chaleur. Les anciens murmuraient qu'il deviendrait un chef digne de son père. Tano, à ses côtés, serrait les poings. Chaque éloge adressé à Kema était comme une flèche dans sa chair. La cérémonie suivait son cours. Les initiés devaient boire à la calebasse commune, un vin de palme mélangé à des herbes sacrées. Ce breuvage symbolisait la fraternité et le courage. Mais Tano, la veille, avait franchi une limite. Dans la case de Mamboleya, il avait reçu un petit sachet de poudre sombre. Un souffle de cette herbe et ses forces l'abandonneront. Il ne mourra pas, non, mais jamais plus il ne sera l'égal des autres. Alors, ton ombre disparaîtra. Tano avait hésité. Mais cette nuit-là, il avait pensé au regard, au murmure, à cette gloire qu'on lui refusait toujours. La jalousie avait été plus forte que l'amitié. Le moment arriva. Les jeunes guerriers se placèrent en cercle. La grande calebasse circula, passant de main en main. Les chants montaient, les tambours battaient. Quand elle arriva à Tano, il glissa rapidement la poudre dans le breuvage, dissimulé par ses doigts. Personne ne vit rien. Puis il tendit la calebasse à Kema, en souriant. « Bois, frère. Pour notre avenir. » Kema, confiant, leva la calebasse bien haut. « Pour Zambélé, cria-t-il. » Il but à grandes gorgées. Quelques instants plus tard, alors que les jeunes guerriers entamaient la danse rituelle, Kema chancela. Son corps se mit à trembler. Ses yeux se révulsèrent. Il tomba à genoux, pris de violentes convulsions. « Kema !» cria une femme dans la foule. « Les esprits l'ont frappé » hurlèrent d'autres. La panique s'empara de la place. Les tambours cessèrent, les anciens se levèrent précipitamment. Kema gisait à terre, écumant, son corps secoué de spasmes. Tano se pencha vers lui, le visage déformé par une expression trouble, peur et satisfaction mêlées. Kema, à demi conscient, lui murmura d'une voix brisée. « Tano, aide-moi. » Mais Tano ne bougea pas. Le guérisseur Mamboleya s'avança alors, théâtral, levant les bras au ciel. « Les esprits ont choisi. »
Le fils du chef n'est plus digne, déclara-t-il d'une voix forte. Les anciens, terrorisés, acquiescèrent. Certains se signèrent de gestes mystiques, d'autres détournèrent le regard. Le verdict tomba, Khéma était vivant, mais trop faible désormais pour prétendre à la succession. Le soir même, on porta Khéma dans sa case. Il haletait, le corps vidé de ses forces. Ses bras tremblaient comme ceux d'un vieillard. Assis à son chevet, Tano jouait le rôle du frère inquiet. « Ne t'inquiète pas, Khéma. Tu vas guérir. »« Mais, pourquoi ?»« Pourquoi moi ?» murmura Khéma, les yeux brillants de larmes. « Les esprits sont capricieux. »« Peut-être que ton destin est ailleurs, » répondit Tano en détournant le regard. Au fond de lui, pourtant, une voix chuchotait. « Tu as gagné. Tu n'es plus une ombre. » Mais Tano ignorait qu'en plantant ce poison dans le corps de son frère de cœur, il avait aussi planté une graine dans son propre destin. Une graine de vengeance. Une graine qui, un jour, reviendrait le brûler. Le matin se leva sur Zambélé avec un silence pesant. Les tambours qui résonnaient chaque aube restaient muets. Les oiseaux eux-mêmes semblaient hésiter à chanter. Dans sa case, Khéma était étendu sur une natte. Son corps tremblait encore par moments, comme s'il combattait une fièvre invisible. Ses bras, autrefois solides, n'avaient plus de force. Chaque mouvement était une lutte. Sa mère adoptive, une vieille femme du village, lui essuyait le front avec une serviette humide. Ses yeux étaient rougis de larmes. « Mon fils, je ne comprends pas. Les dieux t'avaient choisi, et voilà qu'ils t'abandonnent. » murmura-t-elle. Khéma tenta de parler, mais sa voix était rauque, brisée. « Mère, je n'ai pas péché. Pourquoi me punit-il » Elle détourna le visage, incapable de répondre. Dehors, le conseil des anciens s'était réuni. Tano, assis parmi les jeunes initiés, écoutait en silence. Le plus vieux des sages, Onkoro, prit la parole. Khéma est affaibli. Les esprits l'ont frappé au jour de l'initiation. Ce n'est pas un hasard. Il ne peut plus devenir chef. Un murmure parcourut l'assemblée. Un autre ancien ajouta. Le peuple a besoin d'un guide fort. Tano a montré sa bravoure. Il pourrait. Tous les regards se tournèrent vers lui. Tano baissa humblement les yeux, mais au fond de lui, une chaleur montait. Son heure approchait. Quand la nouvelle arriva à Khéma, il refusa d'y croire. Il m'écarte ? Moi ? Le fils de mon père ? Cria-t-il, la voix cassée mais pleine de rage. Sa mère tenta de le calmer. Accepte ton sort, mon fils. Ce qui est écrit. Non, gronda-t-il. Ce n'est pas écrit. Ce n'est pas la volonté des dieux. Quelqu'un m'a pris ma vie. Il pensa à Tano. Mais aussitôt, il repoussa cette idée. Impossible. Pas lui, pas mon frère. Quelques jours plus tard, la décision tomba officiellement. Sur la grande place, devant tout le village, Onkoro proclama. Khéma, fils de chef, n'est plus apte à marcher dans les pas de son père. Dès aujourd'hui, il est relevé de toute prétention au pouvoir. Un silence lourd suivit ces mots. Khéma, debout au centre du cercle, tremblait de honte. Les enfants, qui jadis l'admiraient, baissaient les yeux. Les femmes murmuraient. Les hommes détournaient le regard. Puis une voix s'éleva dans la foule. Qu'il parte. Les esprits l'ont maudit. Il portera malheur au village. D'autres voix reprirent, et bientôt le cercle tout entier grondait. Khéma sentit le sol se dérober sous lui. Ce soir-là, il fit ses adieux. À la lueur d'une torche, il embrassa une dernière fois sa mère adoptive. Ses yeux étaient secs, il avait pleuré toutes ses larmes. Il ramassa un petit sac de voyage, y glissa une calebasse d'eau, un morceau de pain de manioc et son vieux couteau émoussé. Puis il se dirigea vers le portail du village. Tano l'attendait là, comme s'il voulait l'accompagner. « Frère, je suis désolé, » dit-il d'une voix faussement brisée. Khéma le fixa longtemps. Ses yeux, autrefois pleins de confiance, étaient désormais durs comme la pierre. « Frère ? Tu le hais encore ? Peut-être. Mais sache ceci, Tano, je reviendrai. Et quand je reviendrai, celui qui m'a pris ma vie goûtera à ma colère. » Il tourna les talons et franchit le portail. Cette nuit-là, les tambours du village résonnèrent de nouveau, mais pas pour lui. Il battait pour Tano, célébré comme le jeune espoir de Zambélé. Au loin, sur la route de l'exil, Khéma entendit ces sons. Chaque battement s'enfonçait dans sa poitrine comme une lance. Mais il marcha, sans se retourner.
Son cœur brûlait d'une seule promesse, il reviendrait des cendres.